Хәйерле көн, хөрмәтле тамашасылар! Эфирҙа «Аҙна сығарылышы», студияла Айгөл Мөхәмәтшина. Хәҙер улар төҙөүселәр, табиптар, уҡытыусылар һәм башҡа һөнәр эйәләре. Кисә 10-нсы мәктәп уҡыусылары. Үткән йома көнө улар барыһы ла белем усағына йыйылды. 60 йәшлек юбилей менән мәктәпте төрлө йылда сығарылыш класс уҡыусылары һәм педагогтар тәбрикләне. Байрамда беҙҙең ижади төркөм дә булды. Сегодня у нас торжественный день. Мы отмечаем 60-й день рождения нашей школы, почти ровесницы нашего города Кумертау. От имени педагогического коллектива выражаю искреннюю признательность за оказанную честь и внимание. Пусть сегодня каждый из вас чувствует себя самым желанным и долгожданным на нашем празднике. Мәктәп юбилейына тамашалар залында педагогтар, хеҙмәт ветерандары, әлеге уҡыусылар һәм үткән йыл сығарылыш кластар уҡыусылары йыйылды. Хөрмәтле ҡунаҡтар иҫәбендә ҡала округы советы рәйесе Юрий Мельников, хакимиәт башлығының урынбаҫары Наталья Лапшина, мәғариф идаралығы директоры Марина Дерягина, Республика Дәүләт Йыйылышы Ҡоролтай депутаты Гөлбаныу Исхакова. Был кисәлә байтаҡ йылы һүҙҙәр яңғырай. Үҫәһе быуынға төплө белем биреүҙә һәм йәштәрҙе тәрбиәләүҙә уҡытыусыларҙың ҡаҙаныштары билдәләнде. Ҡунаҡтар педагогтарға яңы уңыштар, ә мәктәпкә үткән йылдарҙа кеүек алдынғылар рәтендә ҡалырға теләнеләр. Я пришла сюда работать в 1968 году. Почти 50 лет уже прошло, правда? И вот что я могу сказать? И в то время это была замечательная школа. Это были замечательные учителя, замечательные люди работали здесь и учились прекрасные ученики. 60 йыл эсендә меңәрләгән уҡыусылар мәктәптә төплө белем, спорт әҙерлеге, лайыҡлы тәрбиә ала. Һәр быуын өсөн мәктәп үҙенсәлекле, тыуған һәм яҡын. Бөгөнгә улар уҡытыусыларына еңел булмаған хеҙмәттәре өсөн рәхмәт әйтә. Ҡунаҡтар концерт программа, мәктәп тормошонан сәхнәләштерелгән тамашалар ҡарай һәм, әлбиттә, тыуған класстарын күреп сыға. Мәктәп юбилейы бала саҡҡа, йәшлеккә әйләнеп ҡайтыу мөмкинлеген бирә. Байрам йылы иҫтәлектәр һәм ышаныстар кисәһе булды. 3 декабрь халыҡ-ара инвалидтар көнө билдәләнә. Күмертауҙа был дата айҡанлы байтаҡ саралар уҙғарыла. Тәүге саралар иҫәбендә һаулыҡ мөмкинлектәре сикләнгән балалар өсөн уйын программаһы. Балалар ижад үҙәгенең спорт залында байтаҡ ҡунаҡтар йыйылған, күңелле көйҙәр уйнай, ижади коллективтар сығышы сараны биҙәй. Шулай итеп, мөмкинлектәре сикләнгән балалар өсөн спорт байрамы асыла. Ойоштороусылар халыҡты социаль хеҙмәтләндереү комплекслы үҙәге. Уларға балалар ижад үҙәгенең педагогтары һәм волонтерҙары ярҙам итә. Дети ждут этого мероприятия, потому что им очень нравится бегать, прыгать, соревноваться между собой, но в конечном итоге, естественно, мы не определяем призовых мест, потому что, как всегда, побеждает дружба. Сарала ҡатнашыусыларҙы былай ҙа еңеүселәр тип атап була, сөнки улар тормошта үтә лә ҡатмарлы ауырлыҡтарҙы еңергә өйрәнгән һәм ҡәҙимге тормош менән йәшәйҙәр. Улар үҙҙәрен үҙенсәлекле итеп тоймаһын өсөн байтаҡ эш алып барыла. Шул иҫәптә ойошторолған спорт эстафетаһы. Унда балаларға төрлө заданиелар үтәп, тапҡырлыҡтарын, тиҙлектәрен күрһәтергә кәрәк була. Әлбиттә, ҡайһы бер осраҡтарҙа уларға волонтерҙар һәм ата-әсәйҙәр ярҙам итә. Балаларҙы дәртләндереү өсөн өгөт-нәсихәт менән дини әһелдәр мөрәжәғәт итә. И желаю вам быть, вот даже по самим названиям команд, сильнее, ловчее, быстрее, но не только это, а еще радостнее, веселее и дружнее. И дай Бог, чтобы этот праздник, это соревнование более сплотило вас. Барыһы спорт байрамында 21 бала ҡатнаша. Уларҙы 3 командаға бүләләр. Һәр бер конкурс заданиела улар тырышып үҙ төркөмөнә мәрәйҙәр йыя. Бар эстафеталар ҙа күңелле һәм ҡыҙыҡлы үтә. Ойошторолған сара менән ата-әсәйҙәр ҙә, балалар ҙа ҡәнәғәт ҡалды. Ярыштарҙың һәр этабынан һуң сарала ҡатнашыусыларға үҙҙәренең сығыштарын балалар ижад үҙәгенең ижади коллективтары бүләк итте. Әлбиттә, байрамда ҡатнашыусылар бағымсыларҙан да бүләкһеҙ ҡалманы. Халыҡ-ара инвалидтар көнө айҡанлы тағы ла билдәле ваҡиға булды беҙҙең ҡалала. 19-нсы балалар баҡсаһында яңы төркөм асылды. Унда һаулыҡ мөмкинлектәре сикләнгән балалар йөрөйәсәк. Яңы төркөм тураһында артабан. Күмертау ҡалаһында балаларҙың социаль адаптацияһы өсөн ҙур эш башҡарыла. Эштең бер йүнәлеше ул балалар баҡсаларында махсус төркөмдәр асыу. Шулай балаларҙың социаль яраҡлашыуы өсөн Ҡояшҡай балалар баҡсаһында төркөм барлыҡҡа килде. Асылыуға тиклем бында ремонт башҡарыла, уйынсыҡтар, яңы йорт йыһаздары алына. Сегодня мы открываем группу, специализированную группу для особенных детей. Вообще в нашем городе очень большое внимание уделяется для создания доступной среды для детей с ограниченными возможностями здоровья. здоровья. В дошкольных образовательных учреждениях у нас уже действует ряд групп, коррекционных групп. Три школы у нас оборудованы по программе «Доступная среда», где приобретено специальное оборудование, где работают комнаты психологической разгрузки. И вот с сегодняшнего дня начинает работать еще одна такая группа. Я надеюсь, что ребятишки будут с удовольствием сюда ходить, потому что здесь созданы все благоприятные условия для их социальной адаптации. И, конечно же, дети, которые сюда будут ходить, будут получать занятия, будут работать с ними дефектологи, будут работать специалисты. И дети могут уже подготовиться, конечно, к дальнейшему обучению в школах. Белгестәр алдында ҙур эш тора, сөнки төркөмгә ауыр диагнозы булған балалар йөрөйәсәк. Әммә был берҙәм эштә тәүге аҙым буласаҡ. Һәм тик ғаилә, педагогтар һәм табиптар бергә алып барған эш ыңғай һөҙөмтә бирәсәк, тип билдәләй тәжрибәле табип Валерий Гадуленко. Эта группа называется группа кратковременного пребывания для детей с аутистическими проявлениями. Болезнь очень сложная, и нужно приложить много усилий, чтобы адаптировать этих детей к окружающей среде, потому что это, ну, у каждого ребенка болезнь протекает по-своему. И очень большой труд требуется для того, чтобы этих детей адаптировать. Для этого создана такая группа. В Башкирии такой группы нигде нет. Это первая группа, которую по инициативе родителей, администрации города, Белик Ирины Константиновны, создана такая группа. И в комплексе, если наше медикаментозное лечение, плюс работа специалистов в этой группе, плюс работа родителей, только вместе мы сможем победить эту болезнь, сможем этих детей адаптировать к жизни. Төркөмгә төрлө йәштәге балалар йөрөйәсәк. Эштә коррекция дөйөм үҫтереү йүнәлешендәге ысулдар ҡулланыласаҡ. Сегодня наш садик принимает деток с ограниченными возможностями. Сегодня начинает работу группа, которая будет помогать нашим родителям, нашим докторам в социализации детей, которые будут воспитываться, скажем так, которые имеют ограниченные возможности. И вот сегодня, готовя эту группу, мне хочется сказать всем тем большое спасибо, кто оказал нам поддержку. Это и глава администрации Борис Владимирович Беляев, это и заместитель главы Наталья Михайловна Лапшина, управление образования в лице Марины Владимировны Дерягиной. Не могу не сказать слова огромной благодарности нашему постоянному ангелу-хранителю, это Перевезенцеву Тимофею Вячеславовичу, который работает уже не первый праздник мы делаем с ним, готовится мебель, специализированная мебель была подготовлена для наших детей, для этой группы. Я думаю, что педагогический коллектив приложит все усилия и создаст условия, чтобы наши детки действительно стали полноценными гражданами нашего общества, что никто не мог никогда сказать, что наши дети имели когда-то ограниченные возможности. Суд приставтарының Күмертау ҡалаһы бүлегендә ағымдағы йылдың 11 айы эсендә коммуналь хеҙмәттәр өсөн генә 2000 тирәһе башҡарыу эштәре теркәлгән. Түләнмәгән иҫәптәр 37 миллиондан ашыу һум. Бурыстарҙы түләтеү өсөн суд приставтары аҙна һайын рейдтар үткәрә. Ошондай сарала беҙҙең ижади төркөм дә ҡатнашты. Суд приставтарының сираттағы рейды РЭУ хеҙмәткәрҙәре менән үтә. Белгестәр ҡала халҡына булған бурыстарҙы түләргә кәрәклеге тураһында аңлата һәм ирекле рәүештә түләү өсөн мөмкинлек бирә. Шулай, мәҫәлән, машина төҙөүселәр урамы 8 адресы буйынса бер йортта коммуналь хеҙмәттәр өсөн бурыстар күләме 100 меңдән ашҡан. Фатир хужаһы һүҙенән бурыстар ваҡытында квитанцияларҙы түләмәү һөҙөмтәһендә барлыҡҡа килә. Ә хәҙер бындай хәлдән сығыу ҡатмарлы. Ауырыу сәбәпле пенсия аҡсаһы ла дауаланыуға китеп тора. Әммә ул бурыстарын ҡапларға вәғәҙә итә. Да, я все в детей вкладывала, в учебу, в одежду, в еду. А о том, что долг собирается, честно, не думала. А как-то, ну как, так само собой шло, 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 шло. Ну вот сейчас вот болезнь прихватила, я уже за ум взялась по-другому. Һәр осраҡта бурыстар дәүләткә ҡайтартыласаҡ. Улар йорт хужаһынан булмаһа, был торлаҡта йәшәүсе башҡаларҙан түләттереләсәк. Бөгөнгә был дүрт бүлмәле фатирҙа 13 кеше теркәлгән. Әлегә уларҙың эш урындары асыҡлана. Бынан тыш, рейд барышында түләмәүселәрҙең мөлкәте билдәләнә. Артабан улар арест аҫтына алыныуы мөмкин. Должникам хочется напомнить, что мерами принудительного исполнения первый является исполнительский сбор. То есть исполнительский сбор – это сумма, взыскиваемая в размере 7% от задолженности, но не менее 1000 рублей. То есть должнику дается для добровольного исполнения требований исполнительного документа пятидневный срок. Срок данный начинает течь с момента получения должником постановления о возбуждении исполнительного производства. Далее приставом устанавливается имущественное положение должника, такие как наличие счетов в кредитных учреждениях и банках, с целью последующего ареста данных счетов. Устанавливается место работы, устанавливается и фактически имущественное положение должника в случае отсутствия наличных денежных средств и невозможности должником уплаты долгов. При аресте имущества сейчас новое законодательство. Если сумма ареста составляет до 30 тысяч рублей, то должнику на сегодняшний день предоставляется право самостоятельной реализации данного имущества. Если же сумма арестованного имущества превышает 30 тысяч рублей, то тут пристав уже проводит реализацию в соответствии с соглашением управления, то есть торгующими организациями. Торгующая организация проводит реализацию данного имущества. Суд приставтары идаралыҡтың рәсми сайтында башҡарыу эштәре буйынса мәғлүмәт банкаһы булыуына иғтибарҙы йүнәлтә. Унда һәр гражданин үҙҙәренең һәм яҡындарының бурыстары тураһында белешмә алыуы мөмкин. Мәғлүмәт милек һатып алғанда ла файҙалы булыуы мөмкин. Также данный банк можно использовать и в целях совершения каких-либо гражданско-правовых сделок. То есть если человек собирается покупать машину, да, либо квартиру, следует обратить внимание и уточнить на данном сайте, есть ли у продавца какая-либо задолженность. Если есть, то тут уже можно, скажем так, убрать риски о том, что данное имущество, да, покупаемое, возможно, находится в запрете на регистрационные действия. Вот. Ну, что касается вот итогов ноября 11 месяцев 2015 года, да, за 11 месяцев у нас поступило данной категории задолженности коммунальной услуги 1997 исполнительных производств, более чем на 37 миллионов. Всего окончено и прекращено за 11 месяцев 884 исполнительных производства. Из них 575 исполнительных производств фактическим исполнением. Сумма взыскания составила 6571 тысяча рублей. Частично нами взыскано 4742 тысячи рублей. То есть около 10 миллионов мы взыскали. Однако остаток исполнительных производств по итогам 11 месяцев составляет 1113 рублей на сумму более 18 миллионов. Таким образом, приставами продолжается работа. Мы в настоящее время с согласия администрации, с согласия жилкомсервиса, у нас еженедельные мероприятия по данной категории дел проводятся еженедельно. Яңы йылға тиклем аҙ ваҡыт ҡала, суд приставтары булған квитанцияларҙы түләп, байрамды бурыстарһыҙ ҡаршы алырға кәңәш итә. Күмертау ҡалаһында боҙҙа мотоуҙыштар буйынса Рәсәй йыйылма командаһының уҡыу-тренировка сборҙары үтә. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, спидвей йондоҙҙары беҙҙең ҡалаға икенсе тапҡыр килә. Ағымдағы йыл булдырылған шарттар әҙерлек эштәрен тулы кимәлдә үткәрергә мөмкинлек бирәме? Былар тураһында артабан. Сираттағы тапҡыр Күмертау әһәмиәтле спорт ваҡиғалары үҙәгенә әйләнде. Ошо көндәрҙә беҙҙең ҡалала боҙҙа мотоуҙыштар буйынса Рәсәй йыйылма командаһының тренировка сборҙары үтә. Яңы миҙгелгә әҙерләнеү маҡсатында билдәле уҙышсылар килә. Уларҙың һәр береһендә донъя, Европа йәки Рәсәй чемпионы исемдәре. Шуға тренировка уҙыштары ла бик сағыу үтә. Сборная корректируется каждый год согласно результатам прошлого сезона. От этого Ну, идет отборка в сборную. Она каждый год обновляется, молодые добавляются. По условиям Кумертау мы здесь второй год подряд. Прошлый год были очень хорошие, идеальные условия, но в этом году немножко свои коррективы внесла погода. Несколько дней была оттепель, соответственно, на лед не могли выйти, но занимались физической подготовкой. И сейчас вроде погода настроилась. Надеемся, что она дальше продержится. Билдәле стандарттарға ярашлы мотоуҙыштарҙы үткәреү өсөн боҙ ҡатламы 15 сантиметрҙан да кәм булырға тейеш түгел. Тимәк, йылы һауа торошо осоронда ойоштороусыларға кәрәк шарттар булдырыу өсөн көс һалырға тура килә. Шулай ҙа барыһы ла тейеш кимәлдә башҡарыла. Ә инде һәр заездан һуң трек таҙартыла һәм тигеҙләнә. В прошлом году провели сборы, и очень всем понравилось отношение здесь руководства в лице Хайрединова Рената Ингелевича, Наиля Курбановича Галиакберова, который сам в прошлом бывший гонщик знаменитый. Он очень много сил отдает этому виду спорта здесь, подготовке вот трека данного вот нашего мероприятия учебно-тренировочных сборов. Поэтому, учитывая, что мы приехали осенью, это осенний месяц, ноябрь, где еще в России там теплынь, ну вот у вас, хотя город у вас на юге Башкирии находится, но тем не менее он сумел все-таки поймать погоду и залил вот прекрасно, ну, лед подготовил. Где-то толщина где-то 18-20 в некоторых местах достигает. Спортсылар һүҙенән тренировка сборҙарында әҙерлектән киләһе миҙгелдә яулаясаҡ уңыштар ҙа тора. Быны үткән йылдар тәжрибәһе күрһәтә. В прошлом сезоне выиграли чемпионат мира командный, на чемпионате мира личном второе место и на чемпионате России второе место. Ярыштар календаренә ярашлы киләһе миҙгел сараларға бай буласаҡ. Барыһы планға 20 ярыштар индерелгән. Тренировка сборҙарынан һуң 11-12 декабрҙә Каменск-Уральск ҡалаһында беренсе һәм икенсе Рәсәй команда чемпионаты үтәсәк. 19-20-ндә Рәсәй шәхси чемпионаты. Артабан декабрь аҙағы ғинуар башында Рәсәй чемпионаты финалы көтөлә. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашыуға тиклем һау булығыҙ.